Osonani ngosala kuniwe into ezingonimntu into eziqhwanyaza ngemali Wednesday 26 January 2022 lulo kaloko losuku lwamagqabi namaxolo nengcambu usuku lwamafutha amathamba amakhandlela suku lwemihlaba kaloko sizama ukunyanga into esingayenziyo ke Wednesday kukuthaka sithi eliyeza lidityaniswa neliya sithi kuwe mntanomhle eliyeza lenza into ethile uyayibona ke lento lena into ezama ukukuguide because lento yokunqaya ukuba eliyeza lidityaniswa neli in the absence of elia you are stuck because kaloku wena ufunde ngalento kuthiwa kukunqaya enye yezinto ke zenze abantu abanyangayo bangaqhubekeli phambili akhala ukuba la mama wandithwasisa wandinika i-counter book enamapage ashotayo asikho kulonto ke sithi wena mntu ke busobhalisile kwi-academy uzulinde mntanomhle in the next 4 to 5 days yavala iform sikubhalele nge-WhatsApp asibhali as you right. That's number 1. Number 2, wena ke mntu othi ufuna ukungena kula master class sithi send i-WhatsApp message kugogo uMakhosa Hlangene at 082 960 6214 082 960 6214 uzawubhala ke wena ukuthi ufuna ukuba considered for le group izawuthatha ke first 20 mntanomhle ukuba na ukwazanga ungena kule group of 20 siza kunyakathisa kwi-group ezawulandela because kaloku we can only take 20 ngenxa yespace sizawube sisebenzisa isigodlo sikagogo uMakhosa Hlangene is not a hall kulapho sebenzela khona kulapho sizabe sidisplay onke amayeza esiwaphetheyo so we can only have 20 people not more. Natso into besiphethe sithini namhlanje mntana ebhele namhlanje sithetha ngomthi onemisebenzi esingekhe siyigqibe nobe sithanda sithetha ngalento kuthiwa uMbeza bathi xa beyibiza kamnandi Magwazucaca bathi Magwazucaca siphethe eloyeza ke namhlanje bantwana bahle sithi masingene kuyo lenqwelo kaEliya kuba kaloku kuthiwa xa iduma iza kushiya ngasemva ukuba uyikhwelanga masingene kulo ke eliyeza bathi uMbeza bathi uMbezo umembeza umqwatha ngesixhosa umqwatha rather Gxotha bayikhona ke abathi umqwatha yayibona ke iya ngoba kukhumshwa njani kulokona lilo eloyeza Magwazucaca linawo ke namagama but what you'll notice kulamagama alento esilungu they talk about lightning mntanomhle bazawuthi bastards lightning bush devil's bush false lightning bush eyona nto ibalulekileyo eliyeza when they first interacted with it engathi lightning uMbeza mntanomhle ukuba awazi uzaba yi-lightning iza kukhohlelisa ikuthimlise ungathi ngenye ixesha ucimba uyabhubha lilo eliyeza linendlela elihandlishwa ngayo because is very strong bathi abantu balo is like lightning siphethe eloyeza apha eliyeza ke is not into exhaphaka kwindawo zonke likhona you know I'm told ukuthi around undabakazi kwezilali kuthiwa ngojojweni uyayibona ukuhla ukekelela ngasenciba xa uhamba ugugutha ithafa eli uyophumela kodlephu kuthiwa lalikhona eliyeza kodwa abantu bakuthi balidestroya laphela uyayibona ke ngoku funa silithenge kude lenza ntoni eliyeza Magwazucaca uMbeza sizawuqala ngezi zinto ke mntanomhle esinothi xa sizibiza sithi zi-medical ndizawuqala nga the first one anthelmintic eliyeza liyazibulala i-worms eliyeza for both abantu nezilwanyana ndifuna ukuyigxininisa ke lento okubulawa kwe-worms because imajority yezifo once you have worms in your intestines uzawufumana uba nezifo ezubalula kuzo yiloo nto ebantwaneni once umntana ebanentshulube uba nayo netemperature omnye axhuzule because kaloku ii-worms ezi zirongo emntwini lento iyancedisa kuwo lamba we-worms iphinde lento incedise kwintwala uyabona ke xa sithetha ngentwala we've once argued but ke is not our argument is a biological statement ethi intwala ezi
animal specific. Intwala yomntu soze uyibone njeni or ekatini, intwala yehagu soze uyibone emntwini, intwala yenkukhu soze uyibone ehagwini umzekelo. Intwala ispecific. Xa kuthiwa head lice yilena yomntu. Xa kuthiwa intwala zehagu ayizozehagu, but ke funeka uyikhangela kula discussion when we talk about it. But ilento iyazibulala intwala phantse zonke. Iphinde incedise lento kwi-headache. Njengoba kwi-headache siye sisebenzisa into ezinjengezibharha, uba you can interact with the sibharha, u-interacte noMagwazucaca, uzawubona ukuthi kukhona ukuyelelana, except that uMagwazucaca is very strong. Ifuna xa umsebenzisa ke emntwini ungabulali mntu ngomrhogolisa. One of the best rules kuthiwa tshisa ingcambu, umntu arhogole eza ngcambu zitshileyo, even though ke siyigreyitha nexolo umntu athimliswe, but the safest way kuthiwa greyitha ingcambu mntana omhle. I want to emphasize lento ngu-safest way. You know, ihambi ixhaphaka into yokusuwishwa kwabantu bamayeza for negligence. You don't want to land kulonto njalo. Number 4, kwi-chest complaints, I will go back to Magwazu lento isibharha. It's very good for respiratory. Nayo lento because it's peppery, ingathi buchilisi, except that le ingathi is very strong, peppery. So ziya assista kwi-chest complaints. Lonto xa une chest problem bekunika into enjengeqwili bayidibanise nayo isibharha okanye bafake ilabatheka. Number 5, lena ke indala mntana omhle. Amaxhego akudala kungekabikho zidizini. Inyoka yayigxothwa phakathi kwekhaya ngayo lento kuthiwa nguMagwazucaca. Iyagreyithwa lento, ifafazwe around yard. You see now that when now uyoyithenga kwi-herbal shop akuthengisela iplastic e-20 At the time it was not like that. Yayihamba yokombiwa ehlathini ingqushwe. Into yombiwa ehlathini uyakwazi uyifumana igcwala ibhakethi ukusasaza iyadi yonke. Kuba nzima ke ngokusasaza kwezo ndawo zizi-entrances okanye indawo yonke enothi ingene kuzo. Ndize ku-number 6. I want to tie lo number 6 ku-number 1. Xa besithetha ngeentshulube, i-epilepsy bantwana bahle, there is an ongoing research. Ubunomdla, go check it out where they say i-epilepsy, they have found ukuthi about 80% yabantu aba-epileptic yi-problem ye-tapeworm. Now, because the problem ye tapeworm, they are redirecting the approach on dealing with the epilepsy. Bakukhuphe kula mayeza epilepsy non-stop. Bafuna ubulala ntoni le tapeworm so that la maqanda ayengamane efika eza ebuchotsheni. Khawuyilandelele lento yale tapeworm anthelmintics. Hey, bele sidlule siye ku number 7. Lento yabona ke ngoku lezi zinto xa ivele iziphinda-phinde kulo snake repellent, inoba ifuna ndiphinde ndibhude ukuthi niyibhale kabini. I-snake repellent besiza kwinto ethi kuba ungakwazi uchela iyadi yonke mntana omhle, galela apha emnyango, galela apha endlini phantsi kwebhedi emva kwekhabhathi apho inyoka inohlala khona. Believe you me when I say akukho nyoka ikhophayo with uMagwazucaca. We've used it thina emayezeni kwezi nyoka zasekuthakathini. Lento kuphinde kuthi controller nempukane ezi. Yabona xa ugcwele impukane ekhaya kuthiwa khawuthatha ubisi and then ugrate uMagwazucaca ugale kwelabisi ubeke nje kwindawo ezithile. Zawufika wena impukane zizimpukane nje zitye olabisi, and then wena impukane nganye egqibotya umane usithi bye-bye. Xa impukane egqibosela olabisi lokho umane usithi bye-bye, because kaloku uyabhabhayisa le mpukane is going emva kokuba itye ntoni olabisi. Nazo ke izinto ezifumanekayo xa uyifunda. Masingene kuwe ke Nkuntsela ndini kamayezeni sitsho ubana wena uthi wenzani. Uyayibona ke uMagwazucaca kuye kuthiwe in your medicine chest, kuthiwa yintoni, in your medicine cupboard. Awukwazi ungabi naye uMagwazucaca. Ukuba uthi unyanga abantu awunamagwazucaca uzawuhamba uhambe unzinyelwe. Uyangena ke kwizinto ezigxotha izilwane. Wena mntu okhe wafumana le cream yalapha ekhaya imnyama inevunjana elimnandi, yayibona ke la cream. Wena mntu okhe wa-interacta nayo uMagwazucaca ukhona phaa kula cream, kuba kaloku siyamazi ukuba uyasebenza. Aba bantu bathi bacupha abathakathi
whether ufuna ucupha phakathi kwekhaya ukuthi bonke abathi xa bezodlala lapha ekhaya bezothakathela khama kwenza into ethile, uyafaka uMagwazucaca. Ungafaka namanye kamayeza njengomankunku, amayeza njengomthathi, lamayeza maninzi lamayeza ekuthiwa ayacupha. Mayingabi ngathi siyathaka namhlanje, kodwa kuMagwazucaca uyayenza loo nto. Abanye bade bamfake nakwi-incisions. Ndingayazi ke ngoku how safe, I'm really not sure, because we've never used uMagwazucaca kuqaphuleni abantu. I've not really checked i-safety yayo xa i-interacta nomzimba womntu, but bayayenza ke abantu ingathi awukabhubhi mntu. Idlule le nto kumayeza okuqhumisa, ukushunqisa. When you burn uMagwazucaca, mntanomhle, kweminye imizi baqhumisa ngaye eodwa. Kweminye imizi ke njengalapha ekhaya siwudibanisa. Wena mntu okhe wafumana eliyeza lapha ekhaya loqhumisa, ukhona uMagwazucaca kwelayeza. Kukho nezinye izinto azifuni uba urhogole, because ezinye izinto you don't want to know them. Kodwa ke xa sidibene kula master class uzawubuza wena xa ufuna ubuza, tata ubhele kwiyeza elithile ufake ntoni, sabe sincokola phayana mosa ndithi master class. Kudi le nto iyangena kwinto yokubulala amayeza. Yabona la mayeza ekuthiwa ayabolisa, ayabulala. Xa wena ubukhe wabethwa ngamayeza phakathi kwekhaya, xa ufuna ukuwabolisa, liyasebenza eliyeza namanye ke amayeza abolisayo. Akhona mosadumileyo ke sathetha ngawo kweli khaya. Yangena le nto lena, xa igwazile kuthiwa kuyacaca. Asizuyigxininisa kakhulu ke into obulala inyoka. Kukho le nto iba lapha eswini, umntu athi eswini kukho into ehambayo, omnye athi jikele emqolo, omnye ethenteni. Xa eyohlolwa kuthiwa wena wafa kwinyoka eswini. I want people to be cautious kule discussion yenyoka ehamba eswini. Ingaske uhlole kubantu at least abayi-3, because sometimes iba yinyoka, sometimes iba something else. So sithi ukuba it's confirmed ukuba yiloo nto kuthiwa yinyoka, yabona masithi amayeza sithi inyoka even though is something else. Ukuba yiloo nyoka, uMagwazucaca uyasebenza ukuyidestroya laa nto, adibane namanye amayeza. Kubekho lo mba kuthiwa zii-shingles, ibhanti. Very painful, because le nto yi-viral infection ehamba phezu kwe-nerves. That's why ilandela iline ye-nerves. I got confused the other time when it was not following i-nerves, igcwele everywhere. But ke ii-shingles ezi kuba zi-painful. Abanye abantu would use i-chilies. Yes, i-chilies. Abanye would use le nto uMagwazucaca bayenze i-topical application, bayidibanise. Ungayidibanise nento enjengevaselina, because ivaselina won't allow eliyeza uba lingene, because ivaselina will bind it. So uyidibanise nezinye izinto, mhlawumbi oma-KY jeli, izinto ezingenayo. Ibekelo ke mntanomhle, xa kuthotywa ibekelo iyafakwa le nto. Kwaba bantu baqaphulayo, I've seen beqaphula ngaye uMagwazucaca, and then bakukhame laa ndawo after beqaphule bafaka uMagwazucaca, allow it ixesha, and then bakhame bazama utsamisa nokukhupha loo nto. Unumber 8 uthini? Uthi ... Soze siyigqibe into eyenziwa nguMagwazucaca. Bantu abahle, when I say this is one of amayeza to have in your nto yamayeza emrhawuleni, ube nayo kangangoko, because yenye yamayeza akula level yompila, kula level yolabatheka, kula level yezicimamlilo. Amayeza zi-all-rounders. Amayeza enza izinto ezininzi. Siye sithi kuVusilanga Academy, if you are still thinking ukuthi lo muntu ugula yintoni, kuthiwa ibufaka into ethini, while you are still thinking, ibuyifaka yona, because iyangena even though ungekayazi uba lo muntu ugula intoni, because is an all-rounder. Nantso ke into besiphethe UMbeza, Membeso, inamagama amaninzi, kodwa is a lightning bush mntanomhle. Ilelo yeza lenza ii-lightnings kuloo ndawo lihamba kuyo. Siyayeka ke iyalala siyodibana xa kuthakwa Friday. Wena mntu ke ufuna ubhalisa for ukungena kwi-master class,
class. Siyakukhumbuza kubhalela ugogo uMakhosahlangene okanye uDeli kula namba besiyichazile. Wena mntu ofuna ufunda ngamayeza esintu, iziwasho, wena mntu ofuna ufunda kayonke lento siyenzayo apha siyenze ngosuku ibe yinto enye, ufuna uyifunda ininzi sithi bhalisa ifomu ayikavali. Wena mntu othi ufuna ukwazi nge-essential oils, silinde iyeza nayo nini ngoMatshi izawuba ikhona nayo iklasi yakhona. Masiyeke ilale ke bantwana bahle, angashumayeli kakhulu umfundisi uBhele Camagu.